Ritual gyfeillion dyna ni, dyma castell Beumaris. Wedi cawr deledu yn ôl 1294, reid ar ôl o laso dash gan dyrsog madog a Cymru Cymraeg yn orbyn y Saeson. Ond o'r hyd, mae'r castell yma yn dal i traed ac yn sefyll, ac hefyd, be ti'n gweld, y dŵr yma ydy y mowt. Mae'n eitha gwahanol iawn wrth y castell Hwngariaig. Ac achos, efo lot o castell Hwngariaig neu modafarog, maen nhw gyd yn adeiladu ar y mynyddoedd ac hefyd ar y bryn. Ond mewn hyn, achos mewn y castell Saesneg, waw, castell mwy fel arddull Ffranceg, achos roedd y Plantagenets yn eitha sort o Ffranceg ar y lle gyntaf, wrth gwrs. A fel ti'n gwybod, dyma'r castell sydd wedi gormesgyn ar y Cymru Cymraeg, ond dydy castell hwn ddim yn gallu gorffen o gwbl, achos dydyn nhw ddim yn i gyd yn gorffen adeiladu Beumaris, achos beth digwyddodd ydy oedd yn yr Alban, roedd ganddyn nhw William Wallace ac hefyd pethau fel rhyfel yn yr Alban, felly dyma pam oedden nhw gyd wedi cansel o gorffen adeilad y castell hwn. Ac ti'n gweld hyn, mae'n eitha afiach, ond of gwrs, oedd y Ffrancwyr yn ystod y rhyfel o Englandwr wedi ymosodiad ar y castell hwn, a wedyn, jyst wedi dynastrwyo nhw'r gyd. Ac edrychwch. Dyma sut maen nhw gyd yn adeiladu mewn hyn. Duw. Symrodolog, symro symbat. Isnam dwra mert. God. Symro symbat. O fenyw, beth digwyddodd mewn hyn? Dwi ddim yn gwybod mae ganddyn nhw ffair canoloesoedd. Dwi ddim yn gwybod am hynna. Dyma'n profiad sydd gan i fi sti. Mae'n edrych mwy fel y ffilm hir bod dwi'n mynd i ffilmio. A dyna ni. Unawad. Beumaris oedd y castell olaf i Edward gyntaf i godi yn Nghymru ar y mwyaf o bell ffordd. Yna gwbl hawyd ef erioed. Mae'n eglur o'r hyn sydd ar ôl i llety yn y wad fewn o hon gael ei gynllunio ar yr raddfa foethus tu hwnt. Ar hyd y cwrt yn naill ben i'r llall ar y chwif cyr tystiolaeth o res adeiladau yn orbyn y Llanfyr. Stablau a cheginau o bosibl yn ei wythus a godw eu gwy erioed ar y dde i roedd res arall o adeiladau o cornel pellaf a dŵr y capel a gynnwys neuaf y siamber preifat ar y llaw gyntaf. Ti'n gweld yn hynna? Mae gyntaf nhw pethau fel yma. Ti'n gweld yn hynna afiach. Ond of gwrs mae gyntaf nhw llongau sydd yn adeiladu gan typical Brennan Edward ydy hynna. Ti'n gweld yn hynna? Mae gyntaf nhw pethau fel ffair canoloesoedd. A dwi'm yn gwybod am hynna, gwybod. Reit. Wel, baratoi. Biclos, salad i Zoltan. Dyma fi o'n castell Beumaris. Mewn damwain, mae ganddyn nhw ffair yn digwydd. Ond dwi'n dod mewn hyn a mwyn cael amdwr o sickening castell gan y Saeson, ti'n gwybod. Ac afiach yndi. Rydw o gyfeillion, mae rhaid i fi fynd o rwan. Hwyl am y tro. Sarasog.